Kan ka, Manong Roger. Ken ka, Manong Roger. Kan ka, Manong Roger. Pangibinglayan iti kapadasan a makaited adal. Ken ka, Manong Roger. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Manipod iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan ni Pagayam a Jessa ti Claveria Cagayan. Kastiman ti parikot na. Ken ka, Manong Roger. May saak karagiti naayat adumdumngeg iti daytoy dramayo a ken ka, Manong Roger. Kaya't kumat ti pabalakadan. Nang rugi ti amin, idi agad adalak pailaen iti maysa nga universidad. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manong Roger. Kasano dayto yun, Melvin? Nailawantan. Diyak kuman simursurot kan ka dito kaseram. Inalilaw nak. Kunam mag-birthday ti kabsat mo. Saan mo't gayam? Kan may saka mo't gayam dito'y balayo. Tanapan ni nanang mo kan ti kabsat mo iji kagayan. Kunam akadwam dananang mo kan ti kabsat mo. Saan mo't gayam? Amok adi mo kaya ti sumurot kanyak dito eh. May bagak ngagmay may saak. Kan, di kagdanag. Kasano nagsikugak? Samot nga ta. Agad-adal ta pay laeng. Third year ak iti college. Idinto ta sikak at second year iti college. Kasano nagbalinto at tubeng iti panagadal ta dahito apan nakailawan ta. Ay ayatan ka, Jessa. Amok akasta kamat kanyak. Iso di mo kumapagbabaw ti amin. Apay ngay takalaang nga simbangpot dito'y, Jessa. Rabiin, amob nga da regulasyon dito'y kasera, nga gingga kailangan iti alas 10 ti rabii a sumangpot. Ang manyat orasan, alas 11 iti rabii. Pasensya kay kuman, Nana Carlota. Nagbulakbul ka manan. Saan, Nana? Da kayo nga estudyante, pagad-adalin da kayo, dagiti naganak ka da kayo, tapno may kanda kayo, itinaranya gawasak bayan. Igadyo kumamot at agadal. Da kayo, ti pangnamnamaan da, tapno iti masangwanan nga aldaw, kat makatulong kayo mat. Wan nana, amok da ita, kat agyamanak kadagita apang magbagayo. Halo, tatang. Nakaawag ka, Mart, anak ka. Naibos nga minon ti allowance ko, tatang. Iso patuludandak ko may ti kwartak. Anya, ay unay ka ta kinagastadura mo na anak. Amo mo nakarigrig at agbiro ka ti panggidan dito kagayan. Tapno agkakawartalaang na tao. Di mo pa'y amumot ti aginot. Pasensya kay kuman, tatang. Amuyumot anangina amin nun ang magatgatang. Mano ayati ka sa pulam. Ure sa nga ribula ang tatang. Anya, ay awan kasta kadakil na kantidad nga igamak ita. Upat agasot laang ti kwarta kanakaw. Tangdan ko laang anapan nakiaradaw. Umutang kayon tatang. Anayan yun na sa nga ribo, tapno umanaymot ng allowance ko. Sige padasak to ti mapan mangibaga ni Sibiyaw. Bareng kayat nakapautangan anak ka. Sige nga rod, tatang, urayak. Sa anak manon anak kapan, iti pagadalan. Madingamin ti bagbagik. Apay matakas to ti marikriknak. Ha? Ni Melvin ti umawag. Hello, Melvin. Hello, Jessa. Apay adi kasi marat. Madingamin ti bagbagik, Melvin. Sumsumgar ti dot-dot ko kan kasla maululawak. Di siksika ita dita kasera yo. Wan. Di ka nga rot pumampanaw dita ha. Ta umay kakadkadwaan. Anya? Kaya
kayat mo asawan, aglibas ka dita pagadalan, tapno umay naklaan kadwaan dito kasera. Basta ti kinapatag mo kanyak. Diyak kahit ngagmay-may saka dita. Aglalo ko, maditi bagbagi makunam. Isa di ka pumampanaw dita ha, taumaya ko. Sige, bye. Inidot ng ti cellphone na. Loko at talaga. Nalaing asumarsarita. Nilakit di Melvin day tagtuk-tuk-tuk. Umayan! Jessa, kumusta ka? Kunakto matasi ka. Sige, sumrak ka. Agya manak. Talagang impay-pay sumtimay ah. Siyempre tapno agasan ka. Agasan nak. Kunam nga aglaladot ka, tama di ti bagbagim. Katwan mat. Amok ti agas day ta pa naglaladot mo. Anya ko ma. Kispirin kanya kapson. Oh my God. Ay, saan? Di nakarakupan kan agkan Melvin. Maditi bagbagik. Kunak asyak ti makaagas ken ka. Iso adi ka kumanagkad-kad. Ha? Ni Tatang. Hello, Tatang. Imawag kayo, mat. Kaya't ko nga ibaga, naisin ka unjay 1,000 pesos akasapula manak ka. Ay, jemot laang gayim ko at tindera, Tatang. Uy, iso nga in tulatan alaay. Wan, Tatang. Ngam aguray kayo. Nangalaan niyo mutlaang ngay timpatulod yu kanya kakwarta. Pinautangan nak matlaang ni Sibiyaw. Ang ikaraw, babanti, panagaradok taw iti talon na arapanda. Agan anos kayo lang, Tatang. Kat agyamanak kada kayo, ah. Anak, ikarakarigatak ti amin, tapno makaturpos ka. Uray iaradok ti bagay, basta makaadal ka, anak ka. Agyamanak, Tatang. Hello, Melvin? Apeng imawag ka? Kaya't ka nga wisan. Agpipiknik kami ngamin intong bigat. Anya? Ay, saan na ka makaumay? Ada klasik. Adun ti absent ko. Man-mano ti kastoy gundaway, Jessa. Idinto at isisarak mo ti pagadalan, kat inal daw no kayat mo. Isa di mo pala pampanunutan ti klase. Wan ang, Basta may kanto daw asan di ta kaseram itong bigat. Di mo pala pampanunutan ti panagadal mo. o sige nga, Rod. Kita ang nagtindalo yun, Jessa. Nagpinta sa boy-boyan ti panaglulumbada nga umagap iti napino akadaratan. Kat, apay nga, Rod, akasta ti panang matmat mo kanyak. Iso nga rod nga niya dayo ka karagiti kakadwata. Takayat ko ang makapagsulot Intakit din iti ayanda. Madamdaman, napintas dito tadalingad. Saan data makita dagiti kakadwata? Anya ti kayat mo asawan? Nawayata ang mga ramid iti kayat ta. Anya? Mailiwak manan. Kayat ko apalugodan ta tirik nata. Ureta nalingad dito Awan makaisturbo ka data. Jessa, adayng pulong kanyak dagiti kakaduam dito kasera. Kayat ko ang mapanagnagan. Ha? Anya day tanging pulong da kada kayo, Nana Carlota? Ibagbaga da amasansan kanong o may dito kasera ti boyfriend mo. Agpaiso ka di? Ha? Kwa Nana? Saan ka kuman ngaglibak, Jessa? Pudno, Nana, di ka di mabain. Dagiti amin gagkas kasera ditoy, si kalaeng tagpaspasang bay iti lalaki. Boyfriend kumot, Nana? Dayta nga rod tijak kayat. Tasaan anay ranta dayto pagkasiraan, amabalin na paglalampungan dagiti addaan nobyo. Sorry, Nana. Kada kayo amin gagkas kasera ditoy. Si kalaang ti makita,
Akas lamadi ti direksyon na. Tano agabsent ka kano iti klasem. O may mat di boyfriend mo dito amang sundukan ka. Kat tila papapanan nyo. Kuha na. Jessa, laglagi pong kumatirigat ti amam. Amang isaksakad iti panagadal mo. Iso nga igaad mo kumamot ti agadal. Numabalin kat liklikang pailang ti boyfriend mo. Agsina kay pailang. Ganda pa nakabalin na. Tabarang numakagraduar ka. Anya ti kunam, Jessa. Sinermona na kamanan ti caretaker iti pagkaskasiraan nyo. Wan nga rod. Nagipulong ngamin dagiti kakadwak. Amasansan ka no ti umay mo. Man ano ko ma? Awan mat araramidag ama di iji kasirayo. Saan ngamin akayat ni Nana Carlota ti panang paspasang bay kuken ka ijay. Ta saan ka no anay ranta ti kaserami apag sisinarakan dagiti agnobyo. Nag-stricto mat dayjaya na bakit? Saan kanton ngam umay? Diyak kayaton ti masermonan. Sige. Sa anak ton nga umay. Tadyak kayat amaungtan ka manan. Adumot dita ti mabalinta apapanan. Hello, Tatang. Nakaawag kay Mat. Well, ta ko nam iday nga ag-semestral break kayaw. So ngay mawagak ta damagak no agawid ka dita, oy. Saan ang Tatang? Nay, apay adi ka agawid. Agawid ka pa lang, ta umay ka agina na dito balay. Nabayagan na dinauda pa nagawid mo dito Cagayan. Anya nga tati rason ko. Hello anak, dengdenggan na kadimot laay. Uwan Tatang. Anya, agawid ka dito Cagayan anak ka. Ibagaklatan na daw umikstra kapag trabahuan. Hello anak, apay adi ka mo tinagtimag. Kunak, makaawid ka kadi ita semestral break yaw. Saan Tatang? Tada pag-ekstraak kapag trabahuan. Isupay nga inayon iti allowance ko, nuwada masweldo. Ala, si kangaruti makaamaw, no di ka makaaway. Oray, may iliwakin ka na agad, ano saklatan. Tanyang araw, adamot pag-extra, mapagubraam ako nam. Uwan nga rod Tatang. Nasayaat. Tati kampot lang agawid iji lugaryo ita semestral break. Diyak ngamin kayat ti mayadayo kan ka Melvin. Iso akin ay kayat kun ti saan nga agawid. Nakasta. Makadwa kan to inton bigat. Sa dino? Ag-birthday ti may sabarkadak. Kunana nga agpapunsyon. Kayat ko. Duwatan to ang mapan maki-birthday. Sige, awan mo't lang tar aramido kaya boarding house. Umay nakto nga rod sundun. Ang kasanon no, ungtan na kantumanan ni Nana Carlota. No, maamuan na nga umay kasukunan. Tila ang saan na akayat, kat isuti pa ng pasangbay kuken ka. O sige, sa paagto nga roti umay mangsundukin ka. Kuna ni Melvin, sa paan na ti umay mangsundo kanyak. Ngam anya ti orasan. Aldawon ngam awan pay laang. Amang pay nga gururayak dito isango ti kasera. Apaya, kasla makaduldul ukak. Madinsa ti panagsaad ti kinan ko at chocolate nga inted ni Melrose. Talaga makaduldul ukak. Kasla maulawak. Ada akong Jessa. Ada ni Melvin. Maulawak. Ha? Jessa! Jessa! Apay! Nandiyan na basa! Unak nun yan ti sakit mo, Jessa. Awan ti sakit ko. Ngam, dakkel aparikot. Tamasikugak matgayam. Sigurado ngong tanak ni Tatang na maamuan na ngagdadagsanak. Ora siya, mabuti nga karagiti dadakkel ko.
Numaamuan da nakasikugak. Sigurado adida kung pagtuloyin nga agadal. Anya nga rod taramidon ta, Melvin. Pagsardengan naklakit di mo ni tatang nga agadal, numamuan na ti kasasaad ko. Anya nga tano paragrag tatin inawam. Tapno awan problema. Kat may tuloy tati panagadal ta. Madia, saan ta masulbar ti may sa abidot? Babaan iti sa bali manen abidot. Manong Roger, dahito ita ti parikot mi ni Melvin. Ti panagdadagsen kon, nga oray may saak pa lang a minor de edad. Kan agad-adal kami pa lang iti boyfriend ko. Numamuan lang iti dadakkel mi, sigurado akapungtot da kami. Kan pagsardengan da kami nga agadal. Kan numamuan ti caretaker ti boarding house mi, amangan no pagtalawan nakpay, iti panagkaskaserak. Anya ti aramidan mi, Manong Roger. Pangaasim, tabalakadan na kami. Tuy pagayam mo, Jessa, ti Cagayan. Pagayam ko, Jessa, narikot at talaga ti parikot mo. Ta agdadagsen ka. Awaran ka pa iti umnong nga edad. Agad-adal ka pa lang. Masapol ti panagtepel, ken masapol ti chaperon, tapno maliklikan ti panakailawaan. Liklikan ti kanayo na panagkuyog, tapno maliklikan ti sulisog. Saan mo ngamin asinurot daytoy? Iso nagsikog ka. Pagayam, kasta unay ti panangikarigatan ti amam ang makapagturpos kay ti kolehyo. Ar-aramidan na ti amin nakabaalan na. Tapno adala ang gastuem nga agadal. Ngam anya tinaramid mo. Naki-boyfriend ka. Inted mo ti amin mo. Ita masikukan. Anya nga ron tinamnamaem asawan ken ka ni tatang mo. Numaamuan na ti sitwasyon mo. Siyempre, agpungtot. Madismaya. Nupay kasta, masapol asangwan nyo iti boyfriend mo, ti pinarunwayo aparikot. Ken husto ti kunam diti surat mo, asaan amasulbar ti may sa abiddot, babaen ti sabali manen abiddot. Isa diyo kumaparagreg ti inawa mapyag. Padakkelem da ita, tanya nga rod kat adaritan. Ket numaamuan dagiti naganak kada kayo, ti naramid yo, agkid daw kayo ti pamakawan, agpakumbaba kayo. Sangwen nyo asipupuso ken sititipker na ito a problema yo a pinarnway yo. Aklunen nyo no anyaman ti resulta dayta nagbidutan nyo. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ni Jessa ti Cagayan. Dito'y drama tayo, Kenka, Manong Roger. Agyaman kami itin kay panantarabay, naimbag nga oras kada kayamin.